Koom tuaj txhawb dag txhawb zog, txhawb koob txhawb hmoov, txhawb lo lus zoo pub rau nej niam nej txiv lawv tej txheeb tej txhua leej txhua tus na. Es thov ua tsaug rau nej. Kuv yuav tham ib lo ua ntej rau nej peb tug me phauj uas yog peb tug me phauj zoo thiab peb tug me phauj tseem ceeb nyob rau ntawm peb tsev neeg. Nyob rau teb chaws Nplog no kuj tseem tshuav cov ntu puav thiab tiam sis tej zaum nyob deb lawm no mog. Es kuv hais rau nej hais tias xws li rooj noj rooj haus no yog yuav tshwm sim ces yog yuav muaj tus ntaus thawj na mog. Es kuv yuav muab tham ib lo rau nej hais tias cov ntaus thawj ntawd ces yog neb tub Vam thiab tub Npuag Xyooj los mus rau cov niam dab laug thiab niam Txauj Neeb los mus rau cov no. Ib qho kuj yog los mus rau Xaiv Vam, nkawd yog ob tug ua tij na, tag nrho ntawm peb tsev neeg thiab niam tais uas txiv los yog uas txiv Laus Xeeb nkawd na mog. Peb yuav muaj ib rooj noj rooj haus twg los yog peb yuav muaj ib pluag noj pluag haus twg no, no ces yog lawv cov ua tij ntaus lub ceeb tuam lub thawj es lawv npaj, ces peb cov ua kwv thiaj li caum lawv xwb na mog. Es kuv qhia nej peb tug ua phauj hais tias tus los tau los kuj los lawm, tus los tsis tau los yeej yog lawv cov no yog cov ntaus thawj, es peb cov yau ces yog peb cov caum na mog. Es yuav muaj ib pluag noj pluag haus twg no ces yog lawv cov no ua tij tag nrho, es lawv hais tias ua li no no ces peb thiaj li ua na. Es kuv qhia li ntawd rau nej cov phauj. Txawm hais tias peb ho los ua tau ib rooj me ho yau yau, peb tsis zoo lub siab xav los nej muab xav hais tias nej tub nej ki ua na mog nej peb tus me phauj. Es nej txhob tu siab, cia ntuj sawv puag niag teb sawv puag xyoo, nyob nyob lwm zaus yog peb ho tau rov sib ntsib los peb yuav rov los ua ib pluag li no rau nej nyob, nej noj nej haus. Es peb ua niam ua tub ces peb tsuas ua ib tiam xwb, tej zaum peb yuav tsis muaj puas tsawg tiam ua lawm na mog. Tus ploj mus lawm ces tej zaum peb twb tsis tau sib ntsib twb tsis tau sib pom lawm, tiam sis hnub no yog ib hnub tseem ceeb, hnub no yog ib hnub zoo heev. Es peb los txog rau ntawm no tseem pom nej tej ntsej tej muag, peb tej ntsej tej muag nyob luag nyuj nyav, sawv daws nyob luag ntxwb ntxhi. Koj tseem hais tau lus rau kuv, kuv tseem hais tau lus rau koj. Es zoo siab kawg nkaus na mog nej peb tus me phauj na. Es txawm tias peb hais tsis tau ib lo dab tsi tseem ceeb rau nej los yog peb los pom nej, peb ho muaj ib rooj noj rooj haus li no ces peb zoo zoo siab kawg lawm. Peb mus tsev lawm los peb yuav kaj siab lawm na mog. Es hais li ntawd rau nej, thiab nej ho cia siab rau nej cov xib fwb, cov txwj laug, cov niam tsev txhua leej txhua tus no hais tias hnub no lawv tuaj pab nej heev. Nej nco ntsoov lawv tus txiaj tus ntsig peb nyob deb lawm los nej ho mus nrog pab lawv txhawb lawv kom zoo li caj hmab ceg ntoo uas tseem muaj loj zuj zus na mog. Es kuv hais li no rau nej peb tus me phauj hais tias xws li yog nej cov tub, cov nyab, cov ntxhais, cov vauv peb sawv daws, es peb los ua tau ib rooj me me li no rau nej los nej txhob tu siab. Nej muab xav hais tias yog peb cov me tub me nyuam ua xwb na mog. Es peb mus lawm los kom nej noj qab nyob zoo. Cov txheeb cov ze, cov niam cov txiv, cov xib fwb thiab cov txwj laug, cov niam tsev txhua leej txhua tus, cia siab thiab vam hais tias nyob nyob xab nyeej lwm xyoo los yog thaum muaj caij muaj nyoog peb rov los no ces peb tseem ntsib nej txhua leej txhua tus, peb yuav sib ntsib rau qhov no, rau qhov no mus lawm. Txawm tias peb ho tsis sib ntsib no los peb yeej ntseeg thiab cia siab rau peb lub siab lub ntsws tias muaj ib hnub twg peb yuav sib ntsib rau saum Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej no. Ua tsaug nej sawv daws na mog. Phauj, nej puas hais, hais los mus hais peb los mas. Ob tug laus, nej peb tug laus nej puas muaj lus dab tsi yuav foom koob foom hmoov rau tej me tub me nyuam no? Nej npau xyoo, lus nyiaj lus kub tej puas yuav coj mus ua. No hnub no tiag. Nyob zoo txog rau tub Vam Tsab thiab nyab Vam Tsab thiab tub Xyooj nyab Xyooj mus rau tub Xob Lab nyab Xob Lab mus rau Maiv Yeeb thiab me vauv Xyooj los mus rau no me maum Nrhiav, los mus rau me vauv nej sawv daws, mus rau Maiv Kwm, los mus rau Maiv Kwm tus vauv los rau, tag nrho rau nej sawv daws, mus rau Maiv Ntsuas, mus rau Maiv Ntsuas tus muj, No tej qhov uas kuv ho tsis paub es kuv hais tsis txog los nej txhob tu siab nawb mog. Xav los mus rau no nyab Toov Npliam, mus rau me tub Leej lawv, xav mus rau no me niam Nom Pov, me vauv Nom Pov lawv tib si, rau Maiv Vaj, rau Maiv Vaj vauv lawv, mus rau tus ntxhais niam Vam Sawm thiab vauv Vam Sawm lawv tib si. No hnub no peb noj ib pluag mov na, nej nyob deb deb, peb tos tsis tau nej thiab nej tsis los ces cev tsis cuag nej.